Aṭas n lɛibad ur sɛin ara laman deg yiman-nsen neɣ la confiance en soi. Annect-agina icudd ar waṭas n leḥwayeǧ. Nekkini ass-agina ad awen-d-iniɣ kra kan n tneqqiḍin, ayen akk icudden ar wannect-agina, i wakken i k-id ad awen-d-uɣal neɣ ad tesɛum la confiance neɣ laman deg yiman-nwen, ad awen-d-iniɣ kra n tneqḍatin-agina bla leɛḍil, tamezwarut gar-asent. Lḥaǧa tamenzut, ilaq toujours ad npozi la question: iwacu? Ayɣer? Amek almi? Amek almi keččini neɣ kemmini ur tesɛim ara la confiance deg yiman-nwen? Iwacu i d awen-truḥ? Annect-agina, toujours, c'est sûr, yuɣal ar lḥaǧa. Soit c'est un complexe, soit d lḥaǧa, wa yettsetḥi f lkor-is, wa yettsetḥi s yiman-is, wa yettxemmim f ayen i yettxemmim, kul yiwen icudd akk ar lḥaǧa teḍra-yas neɣ lḥaǧa xemmen-as lɛibad nniḍen, akkagi toujours teqqim-as deg lmux-is, après ur yesɛi ara confiance deg yiman-is. Donc la question toujours, posit: iwacu, ayɣer, amek almi? Ma tebɣam ad d-tafem tifrat, lḥaǧa tamenzut, init-as amek almi, iwacu ur sɛiɣ ara confiance deg yiman-iw, ur sɛiɣ ara laman deg yiman-iw, amek almi? Annect-agina, amek i d awen-d-nniɣ, yuɣal akk, ça dépend ar wacu. Ka ur skiddibeɣ ara, nekkini mi lliɣ mecṭuḥeɣ, la voix-inu d tabeḥbaḥt, d tazurant, nekkini heddreɣ haute voix. Donc zik-nni yewweḍ-d yiwen n lweqt, bon, ma wen-d-iniɣ zik-nni, uɣalet akka deg 15 n sna ar deffir, voilà, neɣ kter, 20 sna, ma d ay-d-qqaren lɛibad: zuret la voix-inem, zuret la voix-inem, zuret taɣect-im, akka, akka. Après yusa-d lweqt anda uɣaleɣ ttsetḥiɣ ad hedreɣ, ttsetḥiɣ ad d-iniɣ d acu i ttxemmimeɣ, ttsetḥiɣ, xaṭer yuɣal-iyi d lcomplexe, uɣaleɣ ur sɛiɣ ara confiance deg yiman-iw. La confiance-nni akkit après xemmen-iyi-d un complexe, ttsetḥiɣ s yiman-iw, ttsetḥiɣ s la voix-inu, ttsetḥiɣ ad hedreɣ. Annect-agina yuɣal akk ar tmetti-nneɣ, d wanda i d-nekker toujours, teẓram amek nekkni tuddar, awer walin lḥaǧa, afus-nsen ur yettekkes ara fell-ak. Donc nekk ad awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ɛaceɣ annect-agina mi lliɣ mecṭuḥeɣ, après yewweḍ-d lweqt, nniɣ-as iwacu, iwacu, d Rebbi i yi-d-yefkan akka, ilaq ad qebleɣ iman-iw amek i giɣ, mačči lḥaǧa deg lfizik-inu, neɣ lḥaǧa akka, neɣ lḥaǧa akka, i zemreɣ ad tt-beddleɣ, tagina d Rebbi i d yi-d-yefkan taɣect-iw. Donc après uɣaleɣ nniɣ-as, ayaw, Rebbi yefka-yi-d akkagi, netta ur yessetḥa ara, akka setḥiɣ, Rebbi, astaɣfirullah, je m'en fous. Uɣaleɣ qqareɣ heddreɣ, uɣaleɣ ur ttsetḥiɣ ara. Win i d-yefkan lḥaǧa, un commentaire neɣ ɣef la voix-inu, alors, kul yiwen ad imuqel iman-is, kul yiwen ad iɛass iman-is. Voilà. Donc après uɣaleɣ ufiɣ-d tifrat, ça va. Voilà. Donc ula d kunwi, ur seɛɛut ara annect-agina akkit. Donc toujours poser la question iwacu, iwakken ad d-tafem tifrat. Ad nɛeddi ɣer lḥaǧa tis snat. Ad tissineḍ les objectifs-inek, d acu-ten, d acu i tebɣiḍ deg ddunit-agi, d acu i tebɣiḍ deg ccher-agi, d acu i tebɣiḍ deg useggas-agi tebɣiḍ ad txedmeḍ. Annect-agi, toujours ad tsellem i tpecpect-agina. Afelleq. Afelleq a mon ami! Ma ṭenki ttraḥa. Ɣas akka bucicuṭ wanzaren-iw, mi ḥqer d afelleq. Bon, bref. Kida wen-d-nniɣ ad tissinem les objectifs-nwen. Ça dépend. Ksya ar zdat, ksya ar 10 snin, ksya ar useggas, neɣ chaque jour, chaque jour ad tissinem les objectifs-nwen. Xaṭer ma tesɛam, teṭrasim-d les objectifs-nwen, mi ara txedmem cwiṭ, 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 ad tferḥem. Nekk ad wen-d-fkeɣ kan leḥwayeǧ kan akka timecṭuḥin, les objectifs, l'exemple n walbeɛḍ neɣ n yiwet, ad tuɣal ad tissin ad tessegg. Tfehmem? Ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad tettmuqul sur YouTube, ad tettmuqul akka, atan tikkelt-agina, atan treyusi-d la recette-agi, atan treyusi-d lḥaǧa-yagina. Donc, annect-agina, tesɛa les objectifs deg uqerruy-is, l'exemple, tger-d l'objectif-agina, ad tissin ad tessegg. Donc, à chaque fois mi ara d-treyusi lḥaǧa neɣ la recette neɣ tessefraḥ. Donc, annect-agina yettmotivi-tt, yettmotivi-tt ad texdem plus, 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 plus. Donc, voilà, fkiɣ-awen-d kan lḥaǧa-agi tamciṭuḥt, après kul yiwen d acu-ten les objectifs-ines deg ddunit-agina. I ad nɛeddi ar tneqqiḍt tis tlata. Bex. Ḥefḍewt, ḥefḍewt, kemmlewt ad tḥefḍem leḥwayeǧ timaynutin. Skud ma la tettḥfiḍem leḥwayeǧ timaynutin, la confiance neɣ laman deg yiman-nwen ad ittzad. ad ittzad, wa ad ittnerni, wa ad iǧǧuǧǧug, kunwi ad tferḥem, wa ad trennum, wa ad trennum, wa ad trennum. Voilà, ur ilaq ara ad tḥebsem kan deg lḥaǧa, tessnem lḥaǧa-agi, dayen. Ad s-txedmem aḥdid, dayen après ad teqqimeḍ deg lkwanin-inek kan, ssneɣ annect-a, toujours ad tɛawdeḍ ugaden, toujours ad tɛawdeḍ ugaden, après ad teddiguttim, après ad d-tettuɣaleḍ d aɛeggu, akka, akka, après ad iruḥ akk kullec deg-wen akk, dayen, ad teɛyum, ad tesserrem ala i wayen tessnem akken kan, dayen akk, après, bof. Mais ma tuɣalem ad tesɛum, ad tesḥefḍem leḥwayeǧ timaynutin, kul yiwen ça dépend d acu. Nekkini ur n-skiddibeɣ ara, ḥemmleɣ ad waliɣ kra akk les vidéos, kra n leḥwayeǧ akkit, rennuɣ-d ḥfaḍ, rennuɣ-d kra n leḥwayeǧ yezmer ad tent-iwali yiwen, bof kan akkagina, mi nekki tteɛǧabent-iyi. Ayɣer? Ḥefḍeɣ-d lḥaǧa, ḥefḍeɣ-d lḥaǧa tamaynut. Même si, je sais pas, lḥaǧa taxeclaw kan akkagi, nezheɣ l'exemple, ur n-skiddibeɣ ara ussan-agina, amek i ttɛicint tigad yettilin deg lḥebs dagi deg Fransa et tout, ta, ta, ta. Ferḥeɣ, rniɣ-d lḥaǧa nniḍen, yerna kkseɣ les questions akkagi deg uqerruy-iw, amek almi, amek akka, amek akka, amek akka, walaɣ leḥwayeǧ nniḍen. Donc, ḥefḍeɣ-d lḥaǧa nniḍen tamaynut, donc yeɛǧeb-iyi-d lḥal, même si l'exemple-agi rien à voir akkit, mais voilà, lḥaǧa tamecṭuḥt teffeɣ-d telha. D acu-tt lḥaǧa tis rebɛa? Ad terjum neɣ fiḥel? Lḥaǧa tis rebɛa, neɣ taneqqiṭ tis rebɛa. Lḥaǧa i ilaq akk ad ɣ-sḥefḍen deg mi nella d igerdan, deg mi nella, je sais pas, ad wen-d-iniɣ, deg mi nekcem ar l'école, nekkni malheureusement, annect-agina ur d aɣ-sseḥfaḍen ara. Nekk ẓer les moines, neɣ at musen akken llan daɣen akka, je sais pas, les bouddhistes akkit, lḥaǧa i sexdamen mliḥ, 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 deg mi ara ilin d imecṭaḥ, ad sseḥfaḍen igerdan-nsen. D asnufes, la respiration, d asnufes. Xaṭer annect-agina d lḥaǧa, aṭas, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i yeffren deffir akk annect-agi. Malheureusement, nekkni ur s-nettak ara azal, mais snufset yid-i. Ad teččarem idmaren-nwen akkagina d abeḥri, u ad d-tessufɣem. Teẓram acu awen-d-iniɣ, annect-agina, c'est très, très important ad tissinem, u ad tesnufsem. Yettɛawan mliḥ, mliḥ le corps, i wakken ad d-issufeɣ akk ayen ifuḥen, u ad d-dégajem akk ayen ifuḥen, soit deg l'esprit-nwen, soit deg lmexx-nwen, soit deg kullec. Teẓram? Ḥeqqa Rebbi d afelleq. Wellah, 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 wellah. Teẓram? Déjà ma tesɛum akken yiwet la boule akkagi dagi deg tɛebbuḍt-nwen, ça va pas et tout, ad tseyyim, ad tesnufsem. Wa d-expirim akkit, wa, bon, llan wigad i d-yennan la respiration, l'expiration. Ur qliɣ ara dagi ad wen-d-fkeɣ, isem-is akken tura, isem-is i s-qqaren akken tura, lmuhim, ad wen-d-xedmeɣ akk la leçon akkit ɣef annect-a. Lmuhim, nniɣ-awen-d deg la respiration d la position, amek ad tettɣamam. La position-nwen, ilaq toujours ad tesɛum confiance deg yiman-nwen, akka irtaḥ. Ma truḥem ad thedrem i walbeɛḍ, neɣ ad tdumundim lḥaǧa, ur ttruḥut ara akka ad teɛlulqem. Fkiɣ-d kan, nekkini bɣiɣ akka, nekkini, non, ilaq ad tilim akka. Ad tesɛum confiance deg yiman-nwen, u ad tqeɛdem les épaules-nwen, u ad tqeɛdem aqerruy-nwen, u ad thedrem, nekk bɣiɣ akka, bɣiɣ akka. Ad tesɛum confiance deg yiman-nwen, ma tdumundim lḥaǧa-nni, annect-agina ad ken-iɛiwen vraiment, i wakken ad d-tawim lḥaǧa-nni tebɣam akkenni. Bon, ad wen-d-iniɣ, mačči 100%, ça dépend daɣen, nekk d-kenwi wacu tdumundim, yefka-awen-d, imaginez-t, afa akka i m-d-nniɣ, yemma bɣiɣ ad zewǧeɣ, teɛǧeb-iyi-d yelli-s n Ḥaǧa Naɛima, nanana. Akken dɣa akka d-twali yemma-k, wellah ur tesɛiḍ ara confiance. Xaṭer annect-agina, kečč-agi, keččini ur k-zmireɣ ara ad k-d-rnuɣ yelli-s n Ḥaǧa Naɛima. Ruḥ ɣef yiman-ik, ddu akin sya. Neɣ ad truḥeḍ ɣer yemma-k, ɣas ala tella ur txeddmeḍ ara. A yemma, bɣiɣ kan ad m-d-iniɣ teɛǧeb-iyi-d yelli-s n Ḥaǧa Naɛima, ad tt-aɣeɣ, ad tesɛuḍ confiance deg yiman-ik. Wellah, wellah, yemma-k ad ak-d-tini, zwir zdat-i, ad tt-id-xeṭbeɣ. Bon, d taqeṣṣra. Ɛawed ad truḥem ad tleɛbem tirrugza, truḥem ar yemma-twen ad s-tinim akka. Eh, voilà, bon, d taqeṣṣra kan, i awen-d-fkiɣ l'exemple-agi, xaṭer ẓriɣ acu-t l'exemple ad awen-d-fkeɣ. Mais voilà, sɛut confiance deg yiman-nwen, xaṭer la position-nwen, amek ad teddum, amek ad thedrem i lɛibad, amek ilaq ad tesɛum confiance deg yiman-nwen, ad tilim tezdim lqedd-nwen, u ad trespirim. sɛiɣ confiance deg yiman-iw. Voilà, lḥaǧa tis xemsa. Bex! Qeblet iman-nwen, iberkat ur ttkumparit ara iman-nwen ar wiyaḍ. Ma txemmem annect-agi-na, ad tilim d ṭṭup, d ṭṭup, d ṭṭup, d ṭṭup. Qeblet iman-nwen amek i tgam. Qeblet iman-nwen, ddunit i tettɛicim. Qeblet kullec akk, amek i ken-id-ifka Rebbi, amek i ken-id-ixleq Rebbi, amek i ken-id-ifka allen-nwen, aqemmuc-nwen, anzaren-nwen, lkur-nwen. Qeblet iman-nwen, ḥemmlet iman-nwen. Annect-agi ad wen-d-yernu confiance deg yiman-nwen. Berkat ad tettkumparim iman-nwen ar flan, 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 ayɣer flan yesɛa la taille akihen, ayɣer flan ta tesɛa takeṛṛust akihen, ayɣer flan ta tesɛa argaz iḥemmel-itt akihen, ayɣer flan ta akka, ayɣer flan akka. Neɣ ad tettmuqulem mliḥ mliḥ, ad tkumparim iman-nwen ar wanugad deg ukk n Instagram, Facebook, akka, akka. Ifuḥ wannect-agi-na, ifuḥ. Ifuḥ, ur ttkumparit ara iman-nwen. Annect-agi xedmet-as la croix rouge. Est-ce que lɛibad-agi-na deg les réseaux sociaux tessnem-ten s ṣṣeḥ? Teẓram amek i ttɛicin s ṣṣeḥ? Bon, ad wen-d-iniɣ, 80% neɣ 90% n wugad-agi-na yettilin akka deg les réseaux sociaux, ur n-xeddmen ara tudert-nsen s ṣṣeḥ. Ur n-xeddmen ara. Ad tafeḍ lɛebd ad k-d-ixdem la routine-ines n ṣṣbeḥ, ad d-ikker, ad icebbeḥ, ad imakki, ad iles bien, ad iqeɛɛed acebbub-is, ad ixdem abrushing, ad icucef, ad k-d-ixdem la caméra en face n srir-is. Voilà, kkreɣ-d, ldiɣ ṭṭaq, voilà, twalim bien, banks, allen-is bien, maquillage, ta, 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 yeṭṭes, yekker-d akkin. Ah, ula d nekk, leɛmer ad d-kkreɣ akka hna, ad d-kkreɣ acebbub-iw iruḥ akka, ɛlulqeɣ akk akka, allen-iw xedment akka. Ah, voilà, direction, ça dépend, les toilettes, la douche, ça dépend, ur ttskiddibeɣ ara. Bon, akka twalim yiwen la belle vie, atan yečča ṣṣbeḥ-agi la crêpe d Nutella, akka, akka, keččini ɣef iman-ik teččaḍ lesfenǧ. Teččaḍ lesfenǧ ɣef iman-ik, terniḍ dagina thedder s 17, nettat tečča akihna, wihin ixdem akka, wihin akka, texdem tacarin-is akka, wihin yeṣwer-d iman-is deg Mercedes, wihin akka, ur ttkumparit ara iman-nwen ar wiyaḍ. Qeblet iman-nwen, qeblet ddunit-nwen amek i tga. Parce que yezmer à un moment donné ad d-temlaleḍ winna deg berrani, ziɣ nekk giɣ, qqar baki sexleɛ, ssneɣ amek i twala, nekk ttsuyabiɣ-t ixeddem akka, ixeddem akka, ufiɣ-d du compte i yemmug. Ah, Rebbi. Bah, après, ass-nni ad as-tiniḍ ɛawazeɣ n lekdeb. Ur ttaǧǧat ara iman-nwen ama tewwḍem akk ar wannect-agi-na. Donc, ḥemmlet iman-nwen, berkat ur ttkumparit ara iman-nwen ar wiyaḍ. Ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Bon, lḥaǧa-yagi-na, surtout tura, akk i warrac imecṭaṭaḥ, iqrar imecṭaṭaḥ, bar xeddmen la pression i imawlan-nsen, flan walaɣ-tt telsa akihem, tihna walaɣ-tt akka, tihna akka, tihna tenna-yi-d akka, tihna tenna-yi-d akka. Qeblet iman-nwen amek i tgam. Voilà. Berkat ur ttkumparit ara iman-nwen ar wiyaḍ. Ɛawdeɣ-tt-id mliḥ. Insistiɣ ɣef annect-agi, insistiɣ axaṭer malheureusement annect-agi-na. Astaɣfirullah. Voilà, lḥaǧa tis setta. Tanqiḍt tis setta. Oh! Beɛdet f lɛibad ifuḥen. Ugaden a wen-d-iqqaren akken ala leḥwayeǧ ifuḥen, a wen-d-iheddren toujours la même chose, ad k-tuɣal ala ɛam n zik-nni, ɛam ṭeẓṭeẓ, ad k-d-ihedder ɣef wihin, ɣef tihin, ɣef wihin, akka, d acu akka, wacu akka. Lɛibad am wigad-agi-na, xedmet-asen la croix rouge, issinet lɛibad, ad ken-id-iseḍsen, ad ken-isferḥen, ad wen-d-iheddren leḥwayeǧ timaynutin, ara ken-yawin deg ubrid yelhan. Ad tettwalim ala ayen yelhan, ddunit icebḥen. Ayɣer ad tettezzim akk deg yimdukal, neɣ lɛebd ma ɣas ma yella d gma-k, ma yella toxique gma-k-agi-na, d lɛebd ur d-ittawi ara ayen yelhan. Voilà, d gma-k, d gma-k, mais ur s-ttaǧǧaw ara akk ad d-ikcem akk, ad k-iɛemmer akk uqerruy-ik s les idées ifuḥen. Voilà, tbeɛdet deg lɛibad ifuḥen. Tafet-asen cwiṭ cwiṭ ssebba, ma d tilwa n yimukk, s wanect-agi, ama deg likulat, alama deg berra, alama deg uzniq, kullec. Axaṭer ur wen-d-ittawi ara akk ayen yelhan. Lɛibad ifuḥen ad wen-d-ttawin toujours la négativité ara wen-d-ttawin. Ur wen-d-ttawin ara la positivité. Donc, tout ce qui est diri-t ifuḥ, ur wen-d-ttawin ara ayen yelhan. Ata wagi gret-t-id deg uqerray-nwen. Voilà. Ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Voilà. Toujours wen-tt-id-qqareɣ. Bon, lḥaǧa tis sebɛa. Taneqqiḍt tis sebɛa. Am akken teẓram, nekkni tikwal nebɣa ad nexdem lḥaǧa. Nekk bɣiɣ ad décidiɣ ad ruḥeɣ ad xedmeɣ akka, ad xedmeɣ akkagi, dayen, voilà, décision-inu, wwiɣ, dayen, akken qqaren akken, j'ai pris mon choix, c'est bon. Ad Ad d-yas yiwen kan akkagi, ta, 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 k-isexreb. Voilà, après k-isendem, akka, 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 après, ad tuɣaleḍ ad tettizitiḍ. Wa, cukkeɣ d ṣṣeḥ, nekkini xaṭer akka, voilà, nana, nana, après k-isexreb akk, k-yerẓ akk iḍarren. Voilà, ur ttaǧǧat ara le choix-nwen ad tettakem toujours, toujours ugad nniḍen, ara yettaddamen les décisions deg la place-nwen, neɣ ad ixeddem, isem-is akken tura, le choix, amek i wen-d-sfehmeɣ tura, ɛewqeɣ amek i wen-d-sfehmeɣ, voilà, tfehmem-iyi-d, neɣ ala? Voilà, ugad yettaddamen les décisions deg la place-nwen, neɣ ugad ixeddmen le choix deg la place-nwen. Ad wen-ttɛemmiren tiqerray-nwen. Ad truḥem tček, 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 kan akkagi, tček, tček, am cwaṭen, sya u sya, sya u sya, ad wen-beddlen akk ṛṛay. Ḥfiḍet ad tissinem ad teddmem la décision-nwen, u ad txemmem les choix-nwen, ad tetbeɛem iberdan-nwen kunwi akken i tebɣam kunwi. Bon, bien sûr, ma truḥeḍ ad txemmeḍ ayen ifuḥen, ilaq ad tesmeḥseḍ ugad nniḍen, mačči, voilà, s-tinim Ferruǧa tenna-d akka, tenna-d akka. Non, ayen ifuḥen, voilà, xaṭer win yebɣa ad k-id-yerr ubrid, neɣ keččini ma teẓriḍ belli sûr, t'es sûr, yettma deg ubrid-nni tebɣiḍ akkenni, tebɛ-it. Voilà, teẓram am akken l'exemple leqraya. Kečč t'es sûr, tebɣiḍ ad tetbeɛḍ l'exemple, ad tetbeɛḍ la filière-agi, zeɛma ad truḥeḍ les langues, neɣ ad d-iruḥ yiwen, ta, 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 yezmer tismin deg usem deg-k, xaṭi tbeɛ ara wagi, yuɛer, akka, akka, pa, pa, pi, pa, pa, pa. Teẓriḍ, flan akkagi, wellah ma iréussi, wellah ma iguda lbak-is, wellah akka, wellah akka. Ad k-isendem. Ad k-iṣruḥ akk confiance deg yiman-ik, ad tuɣaleḍ tettxemmimeḍ ass-nni, d ṣṣeḥ yuɛer, ihi akka, ihi akka, ihi ruḥ ad tebɛeɣ, ihi, je sais pas, l'arabe, neɣ l'exemple kan wen-d-fkeɣ tura wagi. Voilà, ad k-ixdem akkit, tček, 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 am cciṭan. Après ad tabunduniḍ, u ad tḥebseḍ, ad as-tesleḍ i win i d-iruḥen ar dagina, yehder-ak-d am cciṭan. Ad k-iruḥ confiance deg yiman-ik, ad tetbeɛḍ le choix n winna nniḍen. Ad teddmeḍ, tetbeɛḍ la décision-nni daɣen i yeddem akken winna deg la place-inek, ad tabunduniḍ la décision-inek d le choix-inek, axaṭer yenna-yak-d winna, yečček, ček, ček, am ibiḥu kan akkagina, ček, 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 ček. Ha-t-an, ruḥ ihi tbeɛ ihi ugad nniḍen, tbeɛ ayen i k-bɣan nutni, mačči ayen tebɣiḍ keččini. Annect-agina ifuḥ daɣen i k-id. Yesruḥuy la confiance deg yiman-ik. Voilà. Taneqqiṭ tis tmanya. Voilà. Steɛṛifet toujours s wayen i txeddmem, même si lḥaǧa-nni ad tili d tamecṭuḥt. Ulac wi d-ibdan, neɣ win i d-ilulen, neɣ win i yebdan amecwar-ines deg wayen i yebɣa, deg lḥaǧa kan akkagi tameqqraḥant. Toujours beddun-d lɛibad deg ccay, deg yilem. Donc, lḥaǧa tamecṭuḥt, ma txemmem-tt, sferḥet iman-nwen. Sferḥet iman-nwen, sferḥet ul-nwen, steɛṛfet s yiman-nwen, steɛṛfet s wayen i txedmem. Voilà, lḥaǧa, même lḥal lɛebd n la famille-nwen daɣen-ik-id, voilà, toujours s-teqqarem, kiki ad tencouragim lɛebd-nni, même si lḥaǧa tamecṭuḥt i yexdem ass-nni, neɣ azekka-nni, neɣ akka, neɣ sferḥewt-tt. Kunwi daɣen-ik-id sferḥet iman-nwen. Toujours, lḥaǧa tamecṭuḥt ara txedmem, sferḥet, steɛṛfet s yiman-nwen, zuxxet s yiman-nwen d acu i txedmem. Voilà. Annect-agina, ayen i wen-d-nniɣ drus. Annect-agina nniɣ-t-id kan d acu i ttxemmimeɣ, d acu i d-ḥawceɣ akkit un peu partout. Nniɣ-t-id s la façon, s la manière inu, s teqbaylit. Xaṭer-nni, même si llant kra n leḥwayeǧ weɛrent ad tent-id-nemmeslay neɣ ad tent-id-nini s teqbaylit, xedmeɣ les efforts quand même, nniɣ-d à peu près amek neɣ d acu i ilaqen. Annect-agi, toujours, am akken i d awen-d-qqareɣ, mačči d la science exacte, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka. Nniɣ-d, neɣ wa d-qqareɣ, wa d-qqareɣ toujours ayen i ttxemmimeɣ, ayen i zemreɣ ad ken-ɛiwneɣ daɣen-ik-id, ad awen-t-id-iniɣ avec un très très grand plaisir. Ssarameɣ la vidéo n wass-agina teɛǧeb-awen-d. Zeɛma tesliḍ akka acu ad d-iniɣ. Ssarameɣ la vidéo n wass-agina teɛǧeb-awen-d. Bla ma tettum daɣen-ik-id, aẓ. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi-na tella akk d afelleq, teɛǧeb-awen-d akkit, tella banks. Donc, eh ben, ur ttizitit ara ad iyi-d-teǧǧem deg les commentaires d acu i tettxemmimem ula d kunwi. Ǧǧet deg les commentaires lḥaǧa neɣ i tɛacem, neɣ init-d ayen i tebɣam, ayen yellan akk deg tmexmuxin-nwen. I tzemrem daɣen ad iyi-d-teǧǧem deg les commentaires ɣef acu i tebɣam wa d-meslayeɣ la prochaine fois. Voilà, ad nehḍret i wacu ala ma nezmer neɣ zemreɣ ad ken-id-ɛiwneɣ. Teẓram Ferruǧa tḥemmel ad tessuqqet awal, mais voilà, llan wigad i iḥemmlen ad smeḥsen de A à Z, llan kra ttẓappin, on s'en fout. Hedreɣ d wigad i d-ittilin ttwalin di les vidéos-inu. Voilà, ssarameɣ tella akk di lxaṭer-nwen, wigad i ixuṣṣ laman deg yiman-nsen. Ssarameɣ mi twalam la vidéo n wass-agi-na ad tesfaydim deg-s. Wa ad tafem ciṭuḥ problème i ken-yeṭṭfen, i ken-yuɣen, wa tṛuḥem ad tessirim tabulunt-nni, wa tuɣalem akka bien tgerrzem. Ur ttizitit ara daɣen i k-id ad s-txemmem j'aime i la vidéo n wass-agi-na, wa tabunim wigad i mazal ur yabunin ara, wa taktivim la cloche akka txemmem tchan. La prochaine fois ma ad xedmeɣ la vidéo ad tṣuni, ad awen-tini ṭan ṭan, Tafat Usirem atan txedem-d la vidéo tamaynut, ruḥet ad teẓrem, ili di ttiɛad. Voilà, newweḍ-d ar taggara la vidéo n wass-agi-na, ad awen-d-iniɣ a Leqbayel, ḥemmleɣ-ken akk, ugad i yi-ḥemmlen, ugad akk i yessaramen ayen yelhan, ma d ugad ifuḥen, ḥqa ba ma ẓriɣ akk belli ma tellam, ma tegzistim neɣ on s'en fout, croix rouge. Et voilà, ssarameɣ ad tilim akk tgerrzem, ad awen-d-iniɣ ar ttiɛad nniḍen. Allez, ciao, bye bye, fi laman. Ouh.